Bisa mesora. Konfia ku nan mas peligroso. Aha, bonochi, bonochi. Bendishon di Dios pa tur ku ta online ku nos. Gloria na Dios. Na mi wak, Yuribet ta subi promé òf di dos? Nos ruman Henry tambe ta on. Ruman Diana, ruman Griselda, bendishon. Bonochi pa bosan kada un akinanan. Mi no sa si tin hende riba YouTube, por ta si. Pero anyway, welcome. Bonochi un bia mas na Ruta 21. 21 dia di ayuno. Y ayera mi no por a subi paso di mes e prome dia tin bia ta bay bon tin bia ta bay malo. Ayera ta un hopi mal dia pa mi. E dolor di cabes tabata unbearable. Hopi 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 pisa mes. Y mi mester a Mi mester a posponé pa awe. Pero awe sí nos ta ei. Un tiki ménos doló di kabes, pero nos ta on. Pa mañan ei nos ta kompletamente detoxed di loke ta kòfi ku tur e kos einan. Bendishon, bonochi, laga nos sa ku bo ta online, ken bo ta, di unda, si ta Aruba, Kòrsou, Boneiru. Laga nos sa di unda bo ta bezig. Pero nos ta aki y nos ta bay probecha nos 30 minuutnan bon. No priminti cu nos ta bay haciele mei ora y nos ta bay hou nos mes na esey. Ah, nos tin ruman Miranda all the way from Grenada. Sister Miranda, God bless you. Welcome. E ta riba YouTube. Gloria na Dios. Skibi tambe all the way. Nos tin nos ruman Adeline den touw. Mañana mi ta sali por ahí. Aha, bario a drenta aki, shownan. Kersi. Aha, Gerrit ei? Bario ta on. Anyway. Um, sí, laga nos bai um, di bia den e um, ruta 21. Algun kosnan ku nos kier a repasá ku ta hopi importante. Nos a wak mi faya kinan ta pasobra mi tin basta dia for di asuntu aki. Let me see, na mi primi kos korekto. Yes, ata nos kinan. Mane bo san sa, nos ta den dos dia kaba, ya nos tin dos dia den e ayuno di 21 dia i nos ta riba fruta i berdura den forma duru. Dus tur kos ku ta fruta i berdura duru, dal bai kuné. Kofi di mes bo tin ku saka afó. Mi konosé algun hendenan ku ta dal kofi den ayuno, pasobra nan ke men e ta sin e suku, sin e lechi. Pero despues mi ta ta papia ku un nutrishonista, anto e ta bisa mi tin un stimulante hopi fuerte den kofi ku ta siele un kos ku por ta bo tin ku lag'el afó den e ayuno. Anto einan mi di, aha, there goes the coffee. So en berdad e ta e ta un kos ku mester laga afó. Ruman Maria tambe welkom, ruman Maureen welkom. Eh, Gerrit Gerrit ta den tou shownan. Kla nos ta. Alright, um, si, dus sorry nos tin di dia seis pa 12 nos tin e promé fase di ayuno. Otro siman mane djaluna dalen e ta bira e ora fruta ku berdura den líkido. Alright, y asina nos ta sigui bai padilanti. Um, e ta importante cu den e ayuno bo ta combine cu cosnan di Señor. Ruman Eric, welcome. Um, y mi ta bai un dia aki nan papia over di esey. Nos tin matutino na iglesia tur dia. Tur dia, kuater or i mei di meinta pa seis or, sin eksepshon, nos ta na iglesia einanan, nos tin lidernan einanan. Bo por wak un di e dianan ku bo ke bai, bo por bai, òf si bo ke bai tur e dianan, bo por join in. Einanan e lidernan ta prepará ku lista di orashon, i anyway, nan sa presis ki nan tin ku hasi, dus ora bo por join in den e mardugánan. Nos tin manera awenochi e promé Stashon ku ta stashon dos, nos a skep ayera, pero nos ta bai Durante di e dianan nos dilanti, nos ta bai bishita diferente stashonnan te ora nos yega 21, ok? Dus e ora nos ta bai ta online djaluna ku djamas, djaweps ku djabièrnè. Esei ta bai ta e programa. I Hour of Power, manera mañan nos ta físikamente na iglesia pa orashon huntu anochi di shet'or Te ku nueb'or, di och'or pa nueb'or nos ta hasi un tiki Bijbelstudie. I pa tur ku ta den ministerio, bo ta, nos ta spera bo djabièrnè awor dia dies i djasabra dia diesun pa asamblea. Nos tin un par di aña ta hasi asamblea kaba, pero nos tabata hasiel algun ora, dos ora, un ora i mei, tres ora, pero e bèki nos nos a disidí ku nos ta bai blòk mas ora pa nos por papia mas mihó di loke ta ministerio, adresá vários puntonan, papia di diferente kosnan ku nos a bai hasi aña aki, etcetera, etcetera. Nos lo pone agenda na momento ku djabièrnè djabièrnè yega, oke? So, please free bo mes op pa bo ta parti di e asamblea e ora, oke? Very good. Nos ta sigui. Nos tin un Facebook group ku ta un grupo privá pa Ruta 21. Bo tin ku bai riba e Facebook page di GSCC i buska den e diferente kosnan di menu. Bo ta haña groups. Einan bo ta baña dos grupo. Tin un grupo di Ruta 21. Nos ta bai pone ideanan, e rasonnan bíbliko pa ayuno, e benefisionan di ayuno. Dus nos ta bai load up algun kos ta einanan. Tin vários hende den e grupo, e na manera dos i piko hende. I nos tin e otro grupo ku ta e grupo di Bible Reading Plan, ku tambe ta un grupo privá. Anto i den nan nos ta load up e Bible Reading Plansnan i na iglesia nos ruman Sandra ta parti e Bible Reading Plansnan na e tres diferente idiomanan físikamente, dus riba papel. E bèki nos a disidí ku nos ta hasiel e gewoon e Bible Reading regular, gewoon bo ta kuminsá pa esnan ya avansá Génesis bai te Revelashon. I nos ta, pa esnan ku ta kom den kuminsamentu, nos tin un Bible Reading Plan speshal ku ta Tèstamènt Nobo. Nos lo bai hasi esaki available pa tur hende, oke? Pero den e private group e ora nos ta bai load up tur e kosnan aki pa nan ta disponibel pa tur ku ta interesá, ku kier, ku tur e kos einan. Alright? Perfekto. Nos ta bai kuminsá kòmbersá riba algun kosnan importante awe. I un di nan ta detoxing, ok. Nos ta usa e palabra detoxing, pero bosan sa kimikament nos tin ku probecha e e momentonan di ayuno aki pa nos buska Señor i tambe nos ta bai papia di nos hogarnan. Mi kier a bai awor aki nanan den loke ta Joel dos versikulo 12 i 13, laga nos wak un rato asina, a mi dal un poko awa. Anto, eh, bosan por du mee, no? Pone mi ta like, pone frase, bisa amen or something, manda likes. Bosan mag hasi tur eseinan, tur esei ta posibel pa nos ta interaktivo ku otro. Joel dos, 12 i 13 nos ta bai papia di pone ami mes stret dilanti di Dios, dus detox mi mes. Kina ta bisa Señor ta bisa, bin bek serka mi. Esaki ke men ku hopi bia nos ta alehá. Dios no ta bandoná nos nunka, nunka ta laga nos, pero nos ta manera dual bai, hala bai. I hopi bia kosnan di e bida aki ta hala nos bai. E por ta kuminda, e por ta trabou, e por ta telebishon, e por ta nos nos telefonnan. Nos kada kada un tin un manera di hala for di Señor. Pero e ayuno aki su idea ta ta pa nos hala bin bek serka Señor manera e ta pidi kinan. Anto e ta pidiele den es forma aki, di henter boso kurason. No bin ku un kurason mitar. No bin ku tres kuart, no bin ku un kuart, bin kompleto. Bin kompleto serka mi. I ayuno ta diseñá pa esaki. Ayuno, su idea ta pa afligí bo karni di tal forma ku e mihó kos ku bo ta haña pa hasi despues ku e ta afligí ta pa hala bèk serka Señor. Oke, si bo ta serka e Señor kaba gloria a Dios, e ta hala bo mas serka, mas benefishi. Alright? Pero nos tur tin un área den nos bida ku nos ta neglishá, nos ta laga lòs, ya. E por ta lesamentu dje Palabra, orashon, bai iglesia, e por ta diferente kosnan ku Señor ta pidi di nos i nos ta neglish'é. Anto e ta bisa, Bin serka mi, hala bèk serka mi, kuminsá bèk di nobo, refreská bo mes, detox bo mes, hala bèk serka mi. Anto e ta bisa, Dus henter bo kurason, awor por ainda. Ya? Anto e ta bisa, Yuna, yora i tene rou. Bèrdat, loke karni ki por hasi kontri nos mes i e mundu aki, e enemigu, ta kos di yuna, ta kos di yora, ta kos di tene rou. Zowizo. Right? I si bo wak bon kon e karni ta bringa ku nos internamente pa pusha e kosnan di Dios un banda, e ta un kos bèrdat pa bo yuna i den e ayuno ei bo wòrdu moví dor di Dios pa keda kebrantá, ya, pa Dios kebrantá bo, ya, i halá bo serka di dje. E ta hopi hopi importante pa nos por hasi esaki, ya, i tene rou. Ok, hopi importante. Despues e versiculo diestres ta bisa, No sker boso paña, pero sker boso curason. Esaki ta hopi importante, pasobra aki Señor ta bisa, Tende, no bini cu un show dilanti mi. No bin haci e cos akinanan den un forma externo. No bin hacié pa hende wak, no no bin purba hacié den un forma religioso, den un forma rutinario. No, ami ta interesa den bo curason. Scheur bo kurason mi dilanti. Ah, pasobra ei den e kos ta. Os kurason no ta e e e e karni òf e órgano ku ta bati tras di nos pechinan. E bo kurason ta bo sentro, ya, e ta bo boluntat, e ta bo plan, e ta tur e kosnan ei ku ta di bo, sentral di bo, ya. Señor ta pidi bo tur esakinan pa bo entregá nan dilanti di dje, presentá nan dilanti di dje. E ta pidi bo pa bo scheur bo mes dilanti di dje. No hasi eksterno pa hende wak, ni nada dje kosnan ei bo ta hasiele pa Señor. P'esei regresá serka Señor boso Dios, e ta klemente i generoso, e tin pasenshi, e ta bondadoso, semper dispuesto na hala kastigu aden. Alright? Dus nos, mi por bin ku hopi otro versíkulonan, pero mi ta kere esaki ta apropiá I e ta entendibel pa nos tur pa nos hala serka di Señor. Amen? Ken ta bisa amen? Asina e ta. Awor tin un otro un kos ku nos tin ku tene kuenta kuné. Tin kustumbrá bèk e controls aki nan pasobra ta un bes pa aña kasi kos ke para bira òf dos bes pa aña. Pero nos ta detox nos mes, pero awor Dios a permití pa nos habitá den nos hogarnan. Ok, nos tur tin un kas trahá di material, pero e kas ei tin ku bira un hogar. I promé ku e bira kalke hogar, e mester ta un hogar spiritual. Anto e parti aki ta hopi importante pasobra nos ta sèt e tono spiritual di nos kas, òf mihó bisá, e hogar. Nos ta hasi e ambiente di nos hogar. Anto e parti aki ta hopi importante pasobra bo no por ta den piká anto spera ku den bo hogar bo ta bai eksperensiá pas i yen kos mas i tur e kos. No, e no ta bai asina. Nos ta bai awor akinan un ratu na Joshua 24, versíkulo 15. Anto akinan nos ta bai wak algu hopi interesante. Joshua òf Josué mi a bisa 24, 15. Nos busk'é akinan. Mi ta purba haña un manera mas lié pa tira e versíkulonan aki riba screen pa mi no pèrdè tempu. Ok, ata akinan Josué 24, 15. Kiko ta bisa nos akinanan? Pero si boso no ke sirbi Señor, skohe awor esun ku boso ke sirbi, òf e diosnan ku boso antepasadonan a sirbi na e otro banda di riu Efrat, òf e diosnan di e amoritanan di e pais aki. Anto e lastu parti ki ta importante, Pa loke ta trata ami i mi famia, nos lo sirbi Señor. Dus akinan bo ta mira Josué a tuma responsabilidat pa pa ku su mes i ku su famia. Ya. Anto kiko ta hasi nos kas bira un hogar? Ta ami i mi ka, ami i mi famia. Ya? I una bes ami i mi famia yega na e desishon di sirbi Señor, e ambiente ei ta kla kaba. E ambiente ei ta, bo mes sa, sèt pa Señor. Alright? Tin bia hende ta pidi mi bin bendishoná nan kas, pero nan ta den piká, nan ta den kosnan. Enton kiko ta pasa ta, mi por bin bendishoná e blòkinan, mi por bin bendishoná e bentananan, mi por bin bendishoná e eternitnan riba bo dak, pero e i nan ta bendishoná, pero abo ta esun ku ta e e responsabel pa bo hogar. Manera kinan ta mira Josué ta tuma responsabilidat pa ku su hogar. El a komprondé e e e magnitut spiritual ku su bida ta hiba over di su mes i over di su famia i di mes e hogar. Dus el a tuma responsabilidat pa esaki. Di di si bosan ke hasi loke bosan ke hasi, dal bai, hasié den boso hogar, pero pa loke ta trata ami i mi famia, nos ta sirbi Señor. Dus el a tuma responsabilidat pa ku su hogar. Anto e ora ei bo tin ku sera tur e portanan ku ta habrí pa enemigu, pa e mundu, pa e karni haña su kier i kosnan asina, pa asina i bo hogar por ta un hogar bendishoná. Amen. Dus mi ta kere ta hopi importante den tempu di ayuno aki pa nos tene kuenta ku tur e kosnan aki. Efesionan kuater 27, bo busk'é na kas, Efesionan kuater 27, mi ta konsehá boso ora nos ta hasiendo Ruta 21, wak pa bo ta na un mesa sintá, wak pa bo tin bo Beibel abrí, bo notanan, tuma bo notanan, pasobra nos no ke dis hasi un orashon, habri, sera i bai, deklará un par di kos i a kaba. No. Nos ke hasi el e mas ku mas kontenido posibel. Nos ke make sure ku nos ta bai den e Palabra, buska guia di e Palabra, buska presensia di Dios i tur e kosnan ei. Amen? Dus e ora ei bo por tuma nota di Efesionan kuater 27 ku eigenlijk ta bisa einanan, No duna enemigu yun chèns. Don't give the devil a foothold. Don't give Satan a foothold. Ku otro palabra, wak pa no tin yun porta abrí p'e. Wak pa yun No tin un kir di di nada habrí na bo bentana ni bo porta ni nada. Anto anos ta determiná esei. Bo komprendé? Dus e parti ta hopi hopi importante kuminsando e ayuno aki. Anto tin algu mas hopi importante ku aña pasá nos a kuminsá i e ta e parti akinanan ku ta kon mi ta ungi mi hogar. Kòrda bon, saki ta bo hogar. Mi no manda bo bai ungi hogar di yu hende. Esei ta pa pastor hasi i e ansianonan. Pero loke ta trata bo hogar, bo tin ku tuma responsabilidat pa kunele. Anto den e kaso aki e ta importante pa bo usa e zeta di unshon i nanan komo símbolo di e Spiritu Santu pa bo ungi bo hogar, pa bo marka bo hogar, pa bo dediká bo hogar. Dus, un bia mas, bo ta kuminsá ku bo mes. Djei bo ta sigui pa bo bo hogar, bo famia. Ami i mi hogar nos lo sirbi Señor. I djeinanan bo ta bai over na loke ta e kas mes. Ya, paso nos ta habri porta sera porta pa kosnan drenta i sali. Ya, kosnan ku no ta di Dios. Anto de bes en kuando, i vooral den un tempu di ayuno manera esaki, e ta bon pa nos reinig e kas. Purifiká e kas. Reboot, reset e kas bèk na òrdu. Anto eri abo ta hasi esaki pa bo hogar. Dus eri mi tin algun rumannan ta bin iglesia tin ora i nan ta kumpra nan pòchi di zeta di unshon pa nan us'ele pa nan mes personal i nan ta pidi mi hasi orashon over di djele and I do that with all the love. Ya. I bo por hasi el asina, bo zòrg pa bo tin bo zeta di unshon i bo ta prepará un dia pa bo hasi esaki. Next, bo ta tuma un poko di e zeta di unshon, anto eri bo ta kuminsá pone na e kozeinnan di e porta, bo ta kuminsá pone na e bentananan i na e flur tambe, foral na entrada i otro entradanan òf salidanan ku tin na bo hogar. Ok, anto e ora ei bo ta kuminsá e ora ei pa bai over na e parti di orashon. So akinan bo ta kuminsá na dediká bo kas na Señor. Bo ta ponele, separele pa ku e kosnan di Señor. I un bia mas, esaki ta pa abo i bo kas, abo i bo hogar. Esaki no ta pa abo bai hasié na hogar di otro hende. That's not for you to do. Ok? I bo ta kuminsá ora i bo ta kuminsá deklará Seguridad y proteccion over di bo hogar. Hopi importante. Alright? Y Dios ta bay scucha bo oracion paso bo a bin ta prepara bo mes, B'a bin ta den e ayuno akinanan, anyway b'a bin ta hala bo mes serka di Señor, b'a bin ta scheur bo kurason, b'a bin ta yuna, yora i den rou ku Señor, bo a scheur bo kurason dilanti di dje, b'a trese e kosnan ku no ta bon dilanti di dje, arepentí, anyway bo ta bezig ku bo mes, i bo ta bezig ku bo famia, awor bo ta bezig ku bo hogar, i bo ta deklará over di bo hogar protekshon i e seguridat di Señor, e bendishon di Señor. Amen? Anto una bes bo ta bezig esei, bo ta bai over na mara tur loke ta e enemigu su ehérsito, e enemigu su weganan, e enemigu su mañanan, bo ta bai ku e tur e entidatnan demoniakonan kinanan i bo ta bai mara nan. Beibel ta bisa, Loke mi mara aki bou ta keda mará ayariba, loke mi lòs aki bou ta lòs ayariba den shelu. Amèn? Dus e ora ei bo ta bai, bo ta mara tur aktividat di demoñonan ku por tin, ya, influensianan i kos asina, bo ta mara nan i bo ta deklará ku bo hogar ta yená ku e presensia di Dios. Dus bo ta kore ku tur e kosnan ei afó, ya, i klaro ami abo Por ta a permití kosnan, hasi kosnan, bo ta pidi Dios pordon, repentí di nan, stòp nan, ok? Anto djei bo ta mara e kos akinan i bo ta release e presensia di Dios den bo hogar. Amen? Dus un bia mas, laga nos ripití, nos ta bai bèk, kon pa ungi mi hogar, nos ta tenel'e simpel, sin bes hasi kosnan raro, ya, un zeta di unshon, bo pòchi di zeta di unshon, bo ta ungi bo porta, Bo ungi bo bentananan, e flur tambe foral di entrada, ya di bo hogar, i djei bo ta bai den orashon deklarando seguridat i protekshon over di bo hogar i koriendo asini ku tur kos ku e enemigo por ta a haña e permiso pa hinka den bo hogar, ya ku a bin na via hende, ku a bin via bo propio yunan, a bin via bo mes, via di bo no sa kon, pero bo ta bai kore ku tur e kosnan ki nan manda nan afó, i bo ta bai deklará bendishon di Dios over di bo hogar, etsetera i etsetera. Bo san sa kon ta hasi esaki, so nos a yega hasi esaki vários bia. Amen! Gloria na Señor. I nos ta sigui asina ki nan, rumannan. Djis atrobe manera mi a bisa nos ta bai repasá algun kosnan den e komienso di ayuno kinanan ku ta sumamente importante. Nos a habri aña ku nos promé sirbishi i manera bo san sa nos ta pone tema di aña. Nos tin dieseis aña kaba ta pone tema di aña. Aña aki nos tin un tema hopi importante ku ta The Year of Work, e aña di trabou. I manera mi a purba splika mas mihó ku mi tabata por djadumingu meinta i anochi mi a mustra ku esaki ta trabou di Señor. Ok, i mi a pone e dos versíkulonan klave pa ku e e aña di trabou, ok, nos ta mira kinanan ku e ta dos Korintionan nuebe ocho, i akinan e ta bisa ku Dios ta poderoso pa hasi tur grasia abundá pa boso, asina ku teniendo semper sufisiente di tur kos, boso tin abundansia pa tur bon obra. Dus aki Señor ta bisa, Esaki ta e aña di trabou, mi obra ta un bon obra, i E ta bisa djariba bin abou ku pa e bon obra aki ami ta bo fuente. Ami ta bai ta bo fuente i mi ta bai abundá bo ya ku bendishonnan pa ku e bon trabou aki. Pa bo tin asina semper pa bo tin pa e bon trabou aki, semper bo tin sufisiente pa e bon trabou aki i semper den tur kos ku bo tin bo tin tur loke bo mester pa e trabou aki ta eksitoso. E atrobe, si Señor no ta esun ku ta bendishoná loke nos ta bai hasi komo obra, komo trabou, nos por wèl i lubidá. Oke? Nos a bin ta wak esaki den prizon, nos a bin wak esaki awor aki nan ku Stichting Hunto, nos a wak esaki den Wansa, nos a wak esaki den Worship Team, nos a wak esaki den iglesia kompleto. Dios a bin ta kompañá nos all the way. Pero e énfasis e aña aki ta gewoonweg, dus Trabou di Señor, i ora nos sali manera nos sali hasiel, el sobrenatural ta bai tuma lugá den esaki. I nos a wak tambe ku Señor kontinuamente ta trahando, i asina Hesus tambe. Ya, kinan Hesus ta bisa, Mi Tata ta traha te ku awor, i mi tambe ta traha. Dus si e Tata ta traha, e Yu ta traha, nos tin ku sigui e ehèmpel di trabou aki. Awor e parti di detox ku mester tuma lugá akinanan ta esun aki di kual ku djadumingu mi a mustra esei Nehemias dos diesocho i eigenlijk fe aña pasá kaba mi a bin ku nele i nanan Nehemias tabata konta e e pueblo di Dios e bendishon di e man di Dios over di su bida pa ku e trabou di restorá lanta bèk e murayanan di Jerusalèm. I nos tur sa ku hopi a purba lanta e murayanan di Jerusalèm, pero sin éksito. E hòmber ki a bin den 52 dia, el a lanta un muraya ku tabata imposibel pa lanta, den 52 dia el a lant'é. Pasobra e e man di Dios tabata over di dje, manera nos a wak den e versíkulo aki. Alright? Meskos Dios ta hasié pa nos. Pero tin algu den Nehemías dos diesocho, ku e pueblo kompleto a bin ripará ku, hey, Dios ta ku nos den e trabou aki. Anto nan a konkluí e ora, Bo sa kiko? No ban laga Nehemías so ban hasi e kos akinan, òf e i su grupito. Ban nos tur tuma parti di e trabou aki. Si nos ta mira ku e trabou aki ta di Dios i e ta bon, laga nos tur e ora ban join in. Laga nos tur ban forma parti. Anto akinan ta hopi importante. Bou di e kapa di GSCC. Hopefully bo a yega na e desishon ku esaki, hey, esaki ta kas di Dios, e obra aki ta un bon obra, e aña aki mi ta bai haña mi lugá i mi ta bai zòrg pa mi ta den un òf otro ministerio pa mi por pusha e obra aki padilanti. Ya. I nos vishon no ta fásil, e no ta manera tur, e ta kompletamente apart di tur hende. Kada iglesia ku nan kos, pero mi ta bisa bo nos tin un vishon ku ta hopi spiritualmente ambisioso. Anke mi mes tin ku bisa, i e no ta fásil. Mi a kere ku nos lo a yega na sierto kosnan i lugarnan hopi mas lié ku dieseis aña, pero E no a traha asina. I Dios ta trahando hopi duru den nos karakter spiritual pa ora e bendishonnan akinan yega, nos no abortá e kosnan aki. Anto ta hopi importante pa nos tene kuenta ku esei. Dus apesar ku nos por a pasa den yen di kos, oke, nos no mester give up, nos no mester tira kara abou, nos no mester bira lomba, nos no mester walk away, no. Juist nos mester sigui ta uní i sigui pusha e obra aki padilanti. E mihó ta nos dilanti ainda, e no ta nos tras, den e nòmber di Hesus. Amen. Anto akinan tambe mi a papia di Éxodos 20, i einan e ta papia di e Sabat, i e ta papia ku di shete dia bo tin ku traha seis dia. Anto si bo kue seis zes over zeven, bo ta bai mira ku esei ta duna bo un porsentahe di trabou kual ta 85.7%. Ya. Kual ta bisa bo ku ta mihó pa traha ku tuma deskanso ku ta un dia den e shete dianan ei pasobra e resto ta traha. Ok, dus e ora mi tin ku bai detox mi mes bon, manera nos a wak djadumingu pasá enanan, e oranan ku mi ta produktivo, fruktífero, efikas den mi trabou. Ya, dus mi e e kos kinan e ta fuerte. Paso den bo ocho oranan ban ku e bo oranan di trabou den sekular. Den e ocho oranan ei, bo tin 87 òf 85.7% ta trahando efektief òf e ta papia ku kolega òf ta chat òf ta kiko òf ta medio drumí lantá kon e kos ta. I asina e ta tambe den nos ministerio pa ku Señor. Ya, nos tin ku wak bon kon efektif nos ta den e kosnan di Señor. I kòrda, Señor a duna nos tempu pa nos no hasi bobedat di tempu, pero pa nos ta wise ku e tempu ku El a duna nos. I nos tin ku buska Su boluntat den e kosnan aki pa nos por Usa su tempu den forma apropiá. Amen, rumannan? Bo sa ntei si, no? Of ta mi so ta papia ki nan? Ok. Anyway. Dus mi tin bai detox mi mes den mi étika di trabou. Ya? Dus mi étika di trabou mi tin ku bai revis'el. Detox e kosinanan. Pa mi no ta hortando tempu di Dios, hortando tempu di mi doño di trabou, ya, hasiendo mas deskanso ku e Trabou mi ta supos di hasi. I e énfasis a wòrdu poni hopi riba deskanso mas ku riba e seis dianan di trabou i nan ku Dios ta spera di nos. Amèn? Mi ta spera ku mi por haña amèn. den tur e kosnan akinan. Amen. Dus tur e kosnan aki ta loke nos ta papia di dje awe, pa nos tene kuenta kuné, pa den bo proseso di ayuno bo bai i bisa, wèl, mi ta bai tene kuenta ku e kosnan kinanan, pa mi no faya Señor, pa mi no, Como ta bisa, dis haci coy loco cu e horarionan cu Dios a confia mi cune akinanan. Alright? Dus haci bon uso di bo tempo. Dus awor akinanan ki nos ta bay haci? Nos ta bay cera, so mi a priminti mei ora y mi ta bay tene mi mes den mei ora inanan. Nos ta bay un rato den oracion y mi tin algun puntonan di oracion akinanan cu nos a yega di stipula den pasado. I nos ta bai un ratu den e momento akinan di orashon, i segun nos bai nos ta mehorá nos mei ora, nos ta yena nos mei ora ku e e kosnan ku ègt ta agradá Dios ku tur e kos akinan, oke. Dus awor akinan mi ke invitá boso ban baha nos kabes un ratu i nos ta bai den orashon. Mi ta bai pone e puntonan di orashon, nan ta na ingles bèrdat, pero nan ta inanan pa nos por bai huntu den nan. Buskando un kos aki nan. Big Bible, ok, ta einan, yes. Ata e puntonan di orashon aki nan. Nos ta bai ora pa GSCC awor aki nan, ora orashon tambe ta obra di Señor. Amen. I manera bo san sa, manera bo kuminsá, e sobrenatural ta tuma lugá. Dus ami ta tuma e aña aki ku tur kos ku nos yama obra di Señor, trabou di Señor, e tin un dòbel énfasis ariba dje den e nòmber di Hesus. Tata, nos ta bini dilanti di bo trono i duna bo danki, mi Señor, pa e tempu di ayuno aki ku abo a permití nos bini na dje, mi Señor Dios. I nos ta ora den e momentonan aki pa bo fortalesé nos den e proseso di ayuno aki. Fortalesé nos kada un, mi Señor. E hamber pa kuminda, e hamber pa kosnan di mundu, e hamber pa kosnan di e karni, e hamber pa e kosnan ku enemigu ta tenta nos i gaña nos kuné, kit'ele i, Señor, laga e hamber ei bai kompletamente ariba bo. Señor, nos ke pa bo yuda nos pa nos. Den nos gana i nos hasi bin dilanti Bo boluntariamente i scheur nos kurasonnan dilanti Bo, mi Señor. Nos ke hala serka di Bo, nos no ke keda alehá fe Bo. Nos sa ku abo nunka ta bandoná nos, nunka, nunka Bo ta hasi esei, Bo ta einan semper. I nos ta pidi Bo, Señor Dios, ku nos por aserká nos mes na abo mas i mas i mas. Kibra e yugo dje enemigu, kibra e yugo dje mundu, kibra e yugo dje karni, Señor, i laga, Señor Dios, nos por ta liber di aserká Bo ku henter nos kurason. I, Señor Dios, no laga nos hasi kosnan pa hende wak, pasobra nos no por impreshoná Bo hasiendo e kosnan pa hende wak. Nos ta impreshoná Bo ku nos fe i nos ta impreshoná Bo ku nos kurason e scheur Bo dilanti. Yuda nos den e ayuno. Yuda nos, Señor Dios, den e yoramentu, den e kebrantamentu, i yuda nos den e rou, mi Señor, den e nòmber di Kristu Hesus. Yuda nos pa nos bai bèk den Bo Palabra, bai bèk den lesa e Palabra, pero no les'é so, pero hasiel'e tambe den e nòmber di Kristu Hesus, mi Señor Dios. Laga nos ta lesadónan i hasidónan di e Palabra. Laga nos ta purá den buska e Bible Reading Plan i nannan. Señor Dios, i cuminsa lesa e Palabra. Den e nomber di Jesus, Señor. Fortalece nos como iglesia pa nos yuda e rumannan bay den e Palabra. Pa nos ta un iglesia lesadó i hacidó di e Palabra. Den e nomber di Jesus. I Tata, mi ta ora, Señor Dios, pa bo yunan tuma riendas manera Josué a tuma riendas di su hogar. El a bisa, Ami i mi hogar, nos lo sirbi Señor. I Señor Dios, yuda nan den e parti di ungi nan hogar. Señor Dios, pa saca for di nan hogar loke no ta di bo i restablece nan hogar como un hogar, un santuario, un hogar, mi Señor, cu ta sirbi Dios. Den e nomber di Jesus, Tata. E aña aki, Señor Dios, nos ke haci el e bon. E aña aki, Señor, bo obra nos no ke neglishe, nos no ke hacié con cu ta, Señor Dios. P'esey mes nos ta gradici bo p'e tema cu bo a duna nos aki. I, Señor Dios, pa asina kinan, mi Dios Tata, nos. Kada kos ku nos hasi, nos touch nos man riba dje manera Salmo uno, esaki prosperá, prosperá den e nòmber di Hesus, Señor Dios. Danki pa e palabra den Nehemias kaminda, Señor Dios, nos sa ku GSCC ta obra, ta bon obra di bo mannan, i p'esei mes, Señor, no tin un motibu pa. no ta uní, pero juist laga nos ta uní den esaki. Vooral den asamblea ku ta biniendo awor djabièrnè i djasabra, laga nos bin kontentu, ku kurason abrí, i laga nos bini, mi Señor Dios, pa nos uni un bia mas, hala serka na otro un bia mas, Señor Dios, pa tur e trabounan ku abo tin prepará pa nos den e aña aki i e añanan siguiente, mi Señor. I Tata, laga nos revisá nos orarionan di di bida en general, Tata, dunando Bo e seis dianan di trabou ei ke un dia di deskanso. Ku otro palabra, laga nos wak den porsentahe den tur kos ku nos hasi, laga nos duna bo bo 85.7% di trabou i Señor nos tuma e resto, mi Señor Dios, kual ta 14.3%, Señor Dios, sí, 14. 14.3% di deskanso, mi Señor, den e nòmber di Hesus. Laga nos traha riba nos étika di trabou di bo, pero tambe trabou sekular, mi Señor, den e nòmber di Kristu Hesus. I na e momento aki, Señor, nos ta trese Jesse dilanti di bo trono. I nos ta reprendé tur akusashon, tur apatia, tur backsliding, tur traishon, tur karnalidat, tur kompromiso ku mundu, ku fièrnu i ku karni, mi Señor Dios, tur konfushon, tur kontrol, tur envidia, tur tur forma di morto, desepshon, destrukshon, desòrdu, divishon, nos ta reprendé tur e kos akinan, Señor. Desobediensia, doktrina di diabel, doktrina falsu, Mi Señor, profeta falsu, libra nos di tur profeta falsu, apòstelnan falsu, enseñadornan falsu, Señor, atakenan finansiero, Señor, nos ta reprendé tur esakinan, mi Señor Dios, nos ta ora pa libertat finansiero, nos ta reprendé redu, nos ta reprendé golosidat, idolatria, inmoralidat, nos ta reprendé inmoralidat for di iglesia aki, Señor, yalusí, Tur forma Jezabel ku tin Señor Dios fuera den e nomber di Jesus legalismo tata tur forma lou di sirbi bo Señor Dios nos ta reprende esaki for di bo pueblo for di iglesia orguyo rebeldia Señor Dios tur forma di enfermedad tur forma di lastra bon nomber di hende mi Señor Tur lucha, mi Señor Dios, tur brueria y etcetera, Señor, nos ta reprende esakinan for di GSCC den e nomber di Jesus, Tata. Señor Dios, nos ta ora den nomber di Jesus awor akinan pa bo release, mi Señor, profeticamente crecimiento di iglesia aki den tur sentido, den cualidad y den cantidad. Nos ta ora pa liberacion, mi Señor. Tata, nos ta ora pa den dianan dilanti nos kinan, pa e altar einan, Señor, wòrdu prepará, mi Señor Dios, cargá cu bo uncion, cargá cu bo gloria, cargá cu bo uncion, Señor, pa haci, Señor, liber, haci tur cu ta cargá, wantá, pegá cu algu, Señor, liber, den e nomber di Jesus. Vooral, Señor, si ta adiccion di algu, mi Señor Dios. Tata, nos ta ora pa liberashon, Tata, i nos ta ora tambe pa un evangelismo, mi Señor Dios, agresivo den iglesia aki, mi Señor Dios. Tata, yuda nos pa e weekend akinan nos forma un team ku lo sali tur siman, Señor Dios, bai i fonan i buska almanan pa Cristo, mi Señor. Ku nan haña òf nan no haña, Señor, laga nan sali, i si nan haña òf no haña, gloria a Dios igual, Tata. Den e nòmber di Cristo Hesus, nos ta ora pa fabor, mi Señor, ku Dios i ku hende. Nos ta ora pa e donnan di bo Spiritu Santu, mi Señor Dios. Oh, den e nòmber di Cristo Hesus, e donnan ku a muri, e donnan ku a seka pa motibu di nos mes ku a alehá fe bo, Señor, lanta nan bèk, lanta nan bèk, spièrta nan bèk, Señor Dios, den e nòmber di Cristo Hesus, Tata. Nos ta ora pa bo gloria oumentá. Nos ta gloria pa, nos ta ora pa bo gloria ta mas, mi Señor, ke esnan anterior, Tata. Den e nòmber di Hesus, Tata. Tur esaki nos ta ora pa e aña 2025. No dis awe so òf e durante di ayuno aki, pero den e tempu di ayuno aki nos ta sembra, Señor, nos, nos ta. Sembra pa nos kosechá despues, mi Señor. Tata, den e nomber di Hesus, nos ta ora pa sanashon, Señor Dios. Nos ta ora pa sanashonnan, Tata, pa bo nom, pa, pa bo nomber wòrdu glorifiká, Señor Dios. Sanashon di kanser, sanashon di aids, sanashon di kondishonnan di kurason, stoma, tripa, Señor, joints, lomba. Tata, nir, órganonan, etc. Señor Dios, mente, Tata, situashonnan di salud mental, tur nos ta ora, mi Señor Dios, pa sanashon den esakinan. Tata, nos ta ora tambe pa un avivamentu, Señor Dios, den e sentido di santidat, mi Señor Dios, Tata. No laga nos iglesia ta un show, no laga nos ta un iglesia ta un iglesia dis bunita, Señor Dios, pero mas ku esei laga e ta un iglesia di impakto, un impakto den shelu. I Señor, laga nos santidat dilanti Bo, nos búskeda di kurason dilanti Bo, Señor Dios, Tata, hiba nos na santidat den e nòmber di Hesus. Nos ta ora pa humildat, nos ta ora pa Bo amor ágape, nos ta ora pa milagernan, Señor. Nos ta ora pa Bo pas ku ta sobrepasá tur entendimiento, mi Señor. Nos ta ora, nos ta ora pa e edifisio di GSCC, Señor Dios, p'e aña aki, no mas tardá i mas lie ku pronto, mi Señor Dios, nos bira sostenibel, mi Señor Dios, Tata. Saka nos, mi Señor Dios, di unda nos ta i hiba nos na un nivel mas haltu di sostenibilidat, Señor Dios, Tata. Mi Dios, komo punta di lansa na e pais aki i e paisnan ayafó, Señor Dios. Pero Tata, yuda nos, duna nos fabor, laga nos tuma desishonnan grandi aki pa medio di fe i hiba nos na e nivel einanan, Señor Dios, den e nòmber di Hesus. Nos ta ora pa lo profétiko i pa e por ta akurat, pa e por ta di fuentenan bon, mi Señor Dios, den e nòmber di Hesus, Tata. Nos ta ora tambe pa nos adorashon ta profétiko, mi Señor. Nos ta ora pa prosperidat, Señor. Prosperidat den alma, den spiritu, pero tambe prosperidat den kurpa, mi Señor, i den tur otro área, mi Señor Dios. Nos ta ora pa bo angelnan protektor, mi Señor Dios, rondó di GSCC, rondó di bo hogar tambe, rondó di bo outo, rondó di bo lugar di trabou, rondó di bo planes, bo vishonnan di bida, den e nòmber di Hesus, bo yunan, bo nietonan, bo famianan, matrimonio, den e nòmber di Hesus, Tata. Nos ta ora pa angelnan protektor, den e nòmber di Hesus, rondoná bo, rondoná bo den e nòmber di Hesus, Tata. Danki pa revelashonnan fresku, fresku, fresku na tur momento i un pueblo hambrá pa revelashonnan fresku tambe, den e nòmber di Hesus. No laga e revelashon keda na e pastornan so, laga e revelashon wòrdu risibí tambe dor di e pueblo di Dios i laga nan krese i avansá di dje. Nos ta ora pa salbashon, mi Señor, un obramentu di nos salbashon, pero nos ta ora pa, Señor Dios, mas i mas alma bin na Cristo. Nos ta ora pa señalnan i milagernan, mi Señor Dios. Nos ta ora pa fortalesa, pa stamina, pa gana, pa energia. Nos ta ora pa forsanan renová, mi Señor Dios. No pa kana, no pa kore, pero pa bula foral, den e nòmber di Hesus. I nos ta ora, Señor Dios, pa unidat. Nos ta ora pa unidat, nos ta ora pa sabiduria, den e nòmber di Kristu Hesus, Tata. O Dios, tuma kontrol den tur e kosnan aki. Tuma kontrol den tur e kosnan aki, Señor Dios, den e nòmber poderoso di Hesus, Señor Dios. I nos ta sigui ora, Señor, kontra aksidentenan. Nos ta ora kontra tur atake riba e pastor i nan famia, mi Señor, i su famia, den e nòmber di Hesus. Nos ta ora kontra di divorsio. Nos ta ora kontra di separashonnan, mi Señor Dios. Den nòmber di Hesus, e spiritu di divorsio i separashon, i nos ta bin kontri bo den e nòmber di Kristu Hesus, mi Señor. Nos ta ora kontra di faya den liderazgo, mi Señor Dios. Nos ta ora kontra di rumannan, mi Señor, falsu. Nos ta ora kontra di stagnashonnan, mi Señor. Nos ta ora kontra esnan disfrasá, mi Señor Dios, ku no ta obeha, mi Señor, pa eksponé nan den e nòmber di Hesus i pa nan repentí den e nòmber di Hesus. Nos, Señor Dios, ta pidi Bo pa abo trese na lus malesanan i enfermedatnan ku no tin splikashon pa nan i pa Bo protegé nos di nan tambe den e nòmber di Hesus. Nos ta ora foral, Señor, kontra di morto prematuro. Den nomber di Cristo Hesus, lo mi no muri mas mi lo biba y mi lo conta di hazañanan di Dios, di e maravianan di Dios. Tata, nos ta ora contra di tur manipulacion. Nos ta ora contra di pierde di uncion tambe, Señor. Nos ta ora contra di conspiracion den e nomber di Hesus, Tata. Oh Dios, oh Dios, lanta e profetanan di cas profeticamente pa n'e portanan, mi Señor. di e iglesia. Señor Dios, nos protege iglesia haciendo e guera spiritual aki, no awor den ayuno, pero continuamente, mi Señor, den e nomber di Cristo Hesus. Den e nomber di Cristo Hesus. Den e nomber di Cristo Hesus. Gloria na Dios. Ban duna Dios danki, mi rumannan. Ban dunele danki, dunele danki pa loke nos a ora p'e e anochi aki, dunele danki p'e anochi aki, mas bo por bisa ta e prome anochi, gloria na Dios, e prome anochi den nomber di Jesus. O Dios danki, danki mi Señor, nos ke nan bo danki p'e oportunidad aki, danki p'e momento aki, danki mi Señor ku tur anochi nos por bin atrobe asina kinan mi Señor, den e nomber di Jesus. Laga bo presencia touch tur ku ta siguiendo nos awor akinan mi Señor. Touch nan mi Señor den e nomber di Jesus. Touch nan den e nomber di Jesus. Señor Dios sana mi Dios Tata. Hasi liber even awor akinan den e nomber di Jesus. Kibra mi Señor Dios e yugo dje enemigo den e nomber di Jesus. Danki mi bon Dios, danki mi bon Dios. Tuma control mi bon Dios, tuma control Tata. Den e nomber di Jesus, den e nomber cu ta riba tur nomber, e nomber di Jesus. Gloria na bo santo nomber, mi Señor. Gloria na bo santo nomber, mi Señor. Haleluya, haleluya. Manda una Dios danki. Gloria na Señor. Manda un thumbs up pa Señor, un amor pa Señor. Gloria na Dios. Manda un amor pa Señor. Gloria na Señor. Haleluya. Nos a logra e, e prome anochi. Nos a logra e prome stashon, bo bisa. Nos a bula esun di ayera, pero awe nos t'ei. Amen. Anyway, rumannan, nos ke sera i duna Dios danki pa awe i nos ta topa bek mañan na iglesia. Mañan ta na iglesia den Hour of Power, shete or pa nuebe or di anochi. I kòrda tambe nos tin matutino. Mañan ta nos ta na bèr kuater or i mei di meinta i nos ta warda Yuribeth, nos ta warda ruman Julio, nos ta warda ruman Matilda, ami i pastora, nos ta warda ruman Francis i Ledis tambe. Yega den nomber di Jesus. Anyway rumannan bendicion bonochi saludos pa bosnan tur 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 mi ta wak mi ruman Luis Bello akinan ma wak awor ruman Magali ruman Henry ruman Maria awor ma wak ara ma wak un ruman akinan unda e ruman a bay epa Hendry ok ate aki Hendrik Odiber bendicion ruman. Bendishon, bendishon. Ruman Sharon, ruman Mari, Adeline, bosan tur. Anyway, nos ta topa bek mañan na iglesia y ora djaweps nos ta atrobe online, ok? Blessings, ayo, bonochi, bendishon. Stay strong y yuna, ayo.